Media, Falam ṭong ih caanthannak. Gospel Cathiang siarnak, Luka a tumpi 18, a fate 1 in 8 tiang. Jesuh in a dungthlun pawl kha thinnau lo ih thla an cam ringring a ṭulzia zirh duh ah tahṭhimnak pakhat a sim. An hnenah cun, khua pakhat ah Pathian a ṭih lo ih milai khal a hmaizah lotu thuṭhentu pakhat a um. Cuih khua thotho ah nuhmeinu pakhat a um ih nuhmeinu cun, "I raltu thawn thu kan neihmi ah hin i bawm hram aw," tiah atu le atu a ra dil ringring. Thuṭhentu in cuih thu cu caan reipi relsak duh loin a um. Asinain a netabik ahcun, "Pathian ka ṭih lo ih mi khal ka hmaizah lo nain hi nuhmeinu in i hnaihnok ringring ruangah a thu cu ka relsak pei. Ka relsak lo a si ahcun catbang loin a ra ringring ding ih a netnak ahcun keimah lehlam thinlung bangin i tuah ding," tiah a ruat, tiah a sim. Cule an Bawipa cun an hnenah, "Hi a dik lomi thuṭhentu ih ṭongkam cu nan thei. Cuti a si ahcun Pathian in amah ih bomnak dil in sunzan a au rerotu a minung pawl cu an thu ṭhensak loin a um pei maw? Anmah bawm dingah a khul a fung pei maw? Fiangten ka lo sim, zamrang zetin a relsak ding ih thuding a coter ding a si. Sikhalsehla Milai Fapa hi leilung ih a rat tikah zumnak neitu a hmu pei maw?" tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Ni le thla, kum le tikcu caan liam zo hnu ko kir a thei lo. Kan no lai tikcu le caan khal rei lo te sung lawng a si. Kan no sal ding ti a theih lo. Par bangin a ziam rang hnu cun par kir sal thei si nawn lo. Dam sung kan no lai te hi. Kan no lai tikcu le caan hi a sunglawi bik caan a si e. Kan no lai caan tawite sungah Siamtu cung Pathian thei ih man nei ih man thiam zuam uh si. Kan hmailam caan hrang a si e. Man nei lo kan hman ahcun siro caan a thleng leh ding. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih awla sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziang tinkim hi amah hnenah thlen in hlan aw. Amah in lam dik a lo hmuh ding. Kan fim le kan thiam kan cahnak, thazaang ṭha kan nei lai te ah, theitawp suah in ṭuan in zuam uh. Mi aa bangin um lo in, daithlang in kan um men ahcun, a poi ti caan a thleng leh ding. Kan no lai caan hman thiam hi sui le ngun nakin sunglawi. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih awla sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziang tinkim hi amah hnenah thlen in hlan aw. Amah in lam dik feh kan hawlnak tinkim ah, Siamtu cung Pathian ṭihzah tein hlawhtlinnak lamzin a si. Mai fimthiam cahnak rinsan ih duhdah men ih kan nunnak cun harnak phunkim kan tong ding, hloralnak lamzin a si. Sersiamtu Pathian rinsan aw, na ruahnak theinak rinsan hlah. Bawipa cu ṭih awla sualnak tlansan aw. Na tumtahmi le khuakhanmi, na tuahmi thil ziang tinkim hi amah hnenah thlen in hlan aw, amah in lam ding a lo hmuh ding. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. RVA Falam ṭong ih phuanmi Pathian Thuthang ṭha rak ngai ṭheutu nan zaten lungawi hnangam daihnak le hlawhtlinnak phunzakip thawn Pathian in nan nun lamtluan lo hruai vivo hram seh tiin thlaza ka cam. Tuihni ih kan siar dingmi Ca Thianghlim cu Luk bung 18 cang 1 ihsin cang 8 sungta a si ih hmaisa bik ah kan run siar ta ding. Luk bung 18 cang 1 ihsin cang 8 tiang. Jesuh in a dungthluntu pawl kha thinnau lo ih thla an cam ringring a ṭulzia zirh duh ah tahṭhimnak pakhat a sim. An hnenah cun, khua pakhat ah Pathian a ṭih lo ih milai khal a hmaizah lotu thuṭhentu pakhat a um. Cuih khua thotho ah nuhmeinu pakhat a um ih nuhmeinu cun, "I raltu thawn thu kan neihmi ah hin i bawm hram aw," tiah atu le atu a ra dil ringring. Thuṭhentu in cuih thu cu caan reipi relsak duh loin a um. Asinain a netabik ahcun, "Pathian ka ṭih lo ih mi khal ka hmaizah lo nain hi nuhmeinu in i hnaihnok ringring ruangah a thu cu ka relsak pei. Ka relsak lo a si ahcun catbang loin a ra ringring ding ih a netnak ahcun keimah lehlam thinlung bangin i tuah ding," tiah a ruat, tiah a sim. Cule an Bawipa cun an hnenah, "Hi a dik lomi thuṭhentu ih ṭongkam cu nan thei. Cuti a si ahcun Pathian in amah ih bomnak dil in sunzan a au rerotu a minung pawl cu an thu ṭhensak loin a um pei maw? Anmah bawm dingah a khul a fung pei maw? Fiangtein ka lo sim, zamrang zetin a relsak ding ih thuding a coter ding a si. Sikhalsehla Milai Fapa hi leilung ih a rat tikah zumnak neitu a hmu pei maw?" tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Bawipa Jesuh Khrih, nangmah hnenah thangṭhatnak um seh law, kan thulu ah thlacam nun timi a si ding. Jesuh in a dungthluntu pawl kha milai an si vekin thinnaunak neimi an si ih beidong olmi an si ti hi fiangten a thei cia. Curuangah an thinnau caan ah siseh, an beidon caan ah siseh, thazaang thar thacahnak an nei ih an ral an neh thei ringringnak dingah cat lo bang loin Pathian hnenah thla cam ringring ding hi a ṭul ngaingai timi theihfiangter a duh ih hi tahṭhimnak hi a simmi a si. Theih ringring ding le cinken ringring dingah a thupi zet. Hi tahṭhimnak sungah hin sinak neimi pathum an lang ih, cuihmi pathum pawl cu thuṭhentu le nuhmeinu le nuhmeinu ih ralpa, hi pathum te hi an lang ih, thuṭhentu hi Pathian dinhmun ah vun ret sehla, nuhmeinu hi zumtu pawl dinhmun ah kan ret ding ih, nuhmeinu ih ralpa hi zumtu pawl ih zumnak siatbal thluh ding ih sual in sawm rerotu Satan dinhmun a si. Hi nuhmeinu hin fiang zet ih a a theihmi cu, "Kei cu santlai lo nuhmei men ka si," ti a thei. "Mi ih ziangsial lomi, zomtaihmi le nautatmi ka si," ti a thei. "Ka ralpa hi cu kei ih neh ci a si lo," ti a thei. Asinain a fimzia uar um zetmi pakhat cu, "Ka ralpa ih tlunah le keimah tlunah a dik le dik lo thuṭhentu ṭayatuci a um," timi a theifiangmi hi uar um zet le mifim ngaingai a si. Nuhmeinu cun an thubuai cu thuṭhentu pa hnenah a va sim. Thuṭhentu pa in a relsak duh lo, a va sim lala, a relsak cuang lo. Nuhmeinu in, "A ka sim nawn lo ding, vei ziangzat khal sim sehla, i relsak duh cuang lo ding," tiin a ruahnak ah a um cuang lo ih a thin a nau cuang hrimhrim lo. Thuṭhentu pa hnenah a va sim sal thotho. Cutikah thuṭhentu pa cu a hung ṭongsuak thlang. Ziangtin a ṭong tile, "Milai zohman ka ṭih lo ih Pathian hman ka ṭih lo ka ti nain, hi nuhmeinu hi cu a thu ka relsak lo asile keimah sawn riangri thinbang in i tuah ding," tiah a ti ih nuhmeinu ih thu cu relsak in a um. Zumtu nu le pa, u le nau, kan pumpak buainak, thinharnak a phunphun siseh, kan innsungsang nuntu khuasaknak lam ih buainak siseh, ziangkim ziangkim hi Pathian hnenah thinnau lo tein thlacamnak thawn nan dil ringring asile a lo theih loin nan ngah tengteng ding, pek nan si tengteng ding, ti thutiamnak ah hi tahṭhimnak hi kan Bawipa Jesuh in in zirh. Thlacamnak hi kan milai mit ih kan zoh ah le hmuh thei si lo, lang thei ve fawn si lo, leitlun ih thil ti thei bik le cak bik, huham le mual nei bikmi hnaṭuan a si. Ziangahtile thlacamnak ih rah suahmi hi hmuh theih le tham theih in a rung lang sal ṭheu. Ziangruangah thlacamnak hi hi tluk ih thil ti theinak le cahnak a neih kan ti ahcun, mit ih hmuh thei lomi Pathian thawn hnaṭuan tlangnak a si ruangah a si. Thil kan ti thei lomi, kan tuah thei lomi kan ton tikah beidong sual si in kan tosan men ding hi a si hrimhrim lo. Nuhmeinu vekin ka buainak le keimah tlunah Pathian a um timi hi hun mang sal ringring in Pathian hnenah thlacamnak thawn ṭan la ringring uh si. A cemnak ah Kalaram ih ummi nuhmeinu ih thlacamnak le sathatpa ih thuanthu tawi run lo hlawm ta ka duh. Nuhmeinu hi pitar a si zo ih kuli a hlawh thei nawn lo ih cawmtu a nei lo, paisa zianghman a nei lo. Ka thih hlan te ah sa veikhat te tal ei ta sehla, tiin ai hram ṭheu. Veikhat cu sathatpa hnenah a va dil, a lak in a ngah lo ti a si. Nuhmeinu te cun, "A lak a si lo ding paisa cu lo pek ding ka nei lo nain morning mass ka lo ngaisak ding ih thla ka lo camsak ding," a ti. Sathatpa in, "Aw e," a rak ti ve. Cuihsin nidang ah nuhmeinu cu a ra sal. Sathatpa in cahnah zung hnih tia a thlek ih a parah nuhmeinu in thla i camsak tiin a ngan ih cumi cahnah thawn cuai an thlai. A sa cu kut tin tia a vun ret. Cahnah nih a neh. Kuttum tia a vun ret lala, cahnah nih a neh thotho. A cawi thei tawkin tam deuh in a vun ret sal ih cahnah nih a neh thotho. Thil mak zet a si. Kan nunnak hi thlacamnak nun thawn si hram seh. Amen. ṭuan dingah keimah lam ka zoh awk tikah tlinnak le thiamnak zianghman ka nei si lo. Ka ngam hrim lo ve. A sunglawi Bawipa ih hna ṭuan dingah nangmah lam zoh aw nawn lo ding. A lo kotu Bawipa ih cahnak ring mai aw. A lo hruai sin ding. Leilung san cem tiang ka lo umpi ding. Bawipa thu in tiang phan ding a um lo. Thlarau Thianghlim in thuthup in zirh ding. Ṭih hlah, phang hlah, thinlung hlah, nang Zion fanu. Thusim le thurel ka thiam si lo, zohman in in ngai duh lo ding. Hmuhsuam nautat relsiat ding ka tuar ngam lo. Ka tling hrim lo ve. Ziangso ka sim ka rel ding tiin hang hlah caan kim in Bawipa, na sim dingmi na hmurka a ret ding. Na Pathian a nung. Leilung san cem tiang ka lo umpi ding. Bawipa thu in tiang phan ding a um lo. Thlarau Thianghlim in thuthup in zirh ding. Ṭih hlah, phang hlah, thinlung hlah, nang Zion fanu. Ka simmi an theithiam thei si lo, ka zirhmi an hmuthiam bal lo. Ziangtin so ka sim ka zirh ding ka thei lo. Ka bei a dong e. Cuih caan ah Bawipa ih hnen thlacam aw, Thlarau Thianghlim kut cahnak in cung Pathian a ṭuan sunglawi cu na hmu ding. Rinsan tlak a si. Leilung san cem tiang ka lo umpi ding. Bawipa thu in tiang phan ding a um lo. Thlarau Thianghlim in thuthup in zirh ding. Ṭih hlah, phang hlah, thinlung hlah, nang Zion fanu. Leilung san cem tiang ka lo umpi ding. Bawipa thu in tiang phan ding a um lo. Thlarau Thianghlim in thuthup in zirh ding. Ṭih hlah, phang hlah, thinlung hlah, nang Zion fanu. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. November ni 15 ni cu mithianghlim Albert the Great puai ni a si vekin a thuhla ka run sim ding. Science mifim pawl kilkhawitu mithianghlim Albert cu kum 1206 ah Germany ram Lungen ah upat tlak sinak sang neimi innsang ih suakmi a si. Dominican Yatekai ih a luh hnuah Cologne le Paris khuapi pawl ah ca a rak zir. Amah in Khristian thuzirhmi pawl le Aristotle ih thuzirhmi pawl remsal dingah a zuam ih a rak hlawhtling zet. A dungthluntu hmaisa bik lam pawl ihsin Mithianghlim Thomas Aquinas khal a rak tel ve. Mithianghlim Thomas cu milai ruahnak in Pathian ih thuphuan a dodal thei lo timi a sayapa Albert hnenih a rak ngahmi a um. Albert cu thlarau lam thawn pehparmi science le leitlun thilri thawn pehparmi science lam fimthiamnak pahnih in theihnak kaupi a neih ruangah leitlun huap sibawi Universal Doctor in mipi theih tam zetmi a si. Amah cu Attingen ih hotu upa le Ratisbon khuapi ih bishop ah ṭuanvo a lak ih cangan le cazirhnak thawngin a netabik kum pawl a rak hmang. Albert cu kum 1280 ah Cologne khuapi ah a rak thi. Mithianghlim Albert hi science mifim pawl kilkhawitu mithianghlim a si vekin tuihsan ih science mifim pawl khal Pathian duhzawng in a ṭuantu le leilungpi an kilhim theinak dingah Mithianghlim Albert kanmah hrangah thla in camsak aw. Mithianghlim Albert the Great ih hmin a latu nan zaten RVA Falam Service ihsin Happy Feast Day tiah nan kutnem kan lo kai a si. Samari hmeichhia khan mi mithmai en ngam lo vin, tui cawi in a kal a, rin le beisei phak ngai lo. Tuinung lui Isua char ta. Ani cu Lal Isua a ten lo, a zahpui hek lo. A en hrang lo, a hnuaichhiah lo. A leinat, a hmangaih si. Nun beidong cavin i rum ṭhin maw? Belh tur dang rengreng hre lo vin i om a, hmangaihtu in nei Krista chuan. A hmangaih che. Pathian thilpek le in tur min pe rawh. I hnenah dittu hi hriala nangin a hnenah i dil zawk tur hi a ni. Lalpa kohchhan che. I tan thil ṭha pek a tum che. Chungril ah nun thlamuannak, tuinung lui pek a duh che. Nun beidong cavin i rum ṭhin maw? Belh tur dang rengreng hre lo vin i om a, hmangaihtu in nei Krista chuan. A hma